والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ونعوذ بالله. آمين. نعوذ بالله. آمين. Yawa an kana tafsir ma ti sɔɣu maa nyɛ zuŋɔ na ni ti yaa ti ma na shɛm yo o kana ti zuɣu siri ka o ni yɛ nyɛ o ban nyɛ a sɔŋ tafsir ka o zɔm ti na bɔ. آمين. Ti ba nima ti ma nima ti daa ti ma ti ŋan nima ti daa bɛ paɣaba ban zaŋ toori na pa pa. آمين. Ti lahi nyɛla din ban sɔŋ zuŋɔ tafsir ŋɔ ti ma bia Alhaji Umar Sulkodiya ma Naawuni zuŋɔ na bɔ. آمين. Naawuni ti bi taali. آمين. Naawuni paɣaba shɛli ni wanda ya ti kari ŋɔ maa, Naawuni zaŋ bi zaŋ nyɛha bi taya. آمين. Annabi da bismillah. Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو، ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، ومن أصدق من الله حديثا. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا، أتريدون أن تهتدوا من أضل الله، ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء، فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله، فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم، ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. Na'am, ti bela Surat Nisa'i puuni ka ti ma Naawuni yɛli ni sɔɣilim ka n-tɔɣisi ti ni zaŋ Naawuni shɛli ti la zaŋ chaŋ puhibu yɛltɔɣa di yi puhi a ni yɛn labisi puhibu maa shɛm. Ka ti san kalimli ka kalima hadisi shɛŋa din be di puuni. To zuŋɔ Naawuni yɛli ni Allahu Naawuni. Allahu Allahu Naawuni yuya puuni dini n-ʒiri di zaasa. Balima a kpammiya ni di nyɛ Ismul Azam. Lala Allahu ŋɔ a ni nyɛ li Naa ni ti tali la nama puuni, o zaŋla Allahu ŋɔ nahingbana n-zaŋ ti biŋkɔbiri kaman bua, piɛɣu, raakuni, nahim. Binshɛɣu kam ŋun chani o naba anahi zuɣu, Allahu ka Naawuni nam li. Lala biŋkɔbiri ban chani bɛ naba anahi zuɣu, ka o zaŋ Allahu n-zaŋ nam ba ŋɔ, ka o naan yɛli ni bɛ shɛba ŋɔ kuli nyɛla Allah sintisi, ka bɛ shɛba ŋɔ kuli nyɛ makhluq, ka bɛ shɛba ŋɔ kuli nyɛ haram. A yi lihi Allahu ŋɔ, a yi zaŋ piɛɣu zaŋ zali, ka nyɛ piɛɣu malila zuli, to zuli maa alifu n-sa. O nyaaŋa naba ayi la, Allahu puuni tuuli daam la n-sa. O tooni naba ayi la, daam din pahiri ayi la n-sa. O zuɣu la ni haaw n-sa. Ko o Naawuni nya binshɛɣu kam la. Dinzuɣu ka o bi zaŋ ninsala n-zaŋ o Naawuni nahingbana din nyɛ alaamunim domin Naawuni nya binshɛɣu kam la zuɣu. Ka ti zaŋ Muhammad yɛlimaŋli nam ninsala bee ka ka ŋun ŋɔ daa hal ku mi yɛn waari waa maa ku tooi kuli a. Di zuɣu ka o yɛli ni pua, piɛɣu, nahim, raakumi, biŋkɔbigu nyɛla adalci zaŋ ti ti ni so din tooi ŋub ba. Jɛŋkuno gba pa lala m-bala maa laaku maa m-bala. Jɛŋkuno ban kam lan yɛn dali jɛŋkuno kpuɣinli lɔdima bɛ biŋkɔbigu ni pa haraam n-nyɛli makruhi n-nyɛli bɛ zaɣisi li. Dolibi ka fubaɣa puuni ka jɛmiya Biŋkom so ŋun niŋdi ŋubbu nyɛ halalisi, to o bihi gba nyɛla halalisi. Biŋkom so ŋun ŋubbu nyɛ haramu, to o bihi gba nyɛla haramu. Kaman kuruchu, ti bi ŋubiri kuruchu, dinzuɣu kuruchu bihi ti ku tooi niŋ binshɛɣu ka musulimi di li. Biŋkom so mi ŋun ŋubbu nyɛ makuruhi, o bihi gba nyɛla makuruhi kaman kpuɣinli. Ŋuni n-tooi chɛ kpuɣinli? Bee ŋuni n-tooi kɔhiri buɣim? To amaa a tooi kɔhiri buɣim li ŋɔ zuɣu ŋɔ bala maa ku tooi a ni yɛn niŋ shɛm kɔhibu. Ya a yɛn niŋ shɛm kɔhibu, ni a yɛn niŋ shɛm ti o bihim maa. Dɔlimi din ku tooi kɔhiri ka ku tooi kpe ŋɔ maa ka bɛ a ni makruhi di ni ka bɛ zaŋ niŋ haramu. Makruhi, Di saha makruhi ŋɔ a yi tooi kɔri o doli kɔrigu ŋɔ pala taali amaa ku tooi kɔri o a gba ti yɛn kɔri kɔŋ la ni wa naɣila dabara ka a baŋ pam. Dinzuɣu a nya Naawuni, laa ilaaha illaa hu, bin jɛmdi li kani ka bɛ yɛn jɛm o jɛma din tuhi kamaata, jɛma din nyɛ yɛlli jɛma illaa hu shee Naawuni. Lala Naawuni ŋɔ Ka o naan yi tahi laamba din kana ti saɣisi pɔri kpɛni la yi ni annahu poya ŋun daa wuhi wa laɣim yi zaasa ila yawmil qiyaama biɛɣuni qiyaama laa rayba fiihi zilisigu ka di puuni Naawuni ni laɣim ti zaasa o tooni biɛɣuni qiyaama. Ikhbaaran bi tawhiidihi Allahu laa ilaaha illaa huwa ni Naawuni ni tila zaman ni ŋun Naawuni gaŋsibu. Wa tafarradahu bil ilaahiyya ni o tuumantali gaɣisibu bi jami'i makhlukaati ni binnamda zaa. Wa tadammana isman ni ka so zaŋ pɔri n-ti laɣim bi qawlihi o yɛligu o ni yɛli la yajma'annakum pɔya o Naawuni wa laɣimya ila yawmil qiyama o laɣimya kana chiyaama dundɔŋ ni la rayba fiihi zilisigu ka di puuni. Domi Allahu la ilaha illa huwa Khabar m-bala, Allahu, Naawuni, laa ilaha illaa huwa, bɛ jɛmdili ka shee ŋuna, ka Naawuni ko kpɛri annahu sayajma'u awwalina wa akhirin, ti bɔri bee ti je ti piligu din mini ti pahigunima, Naana ti talla noo n-laɣim ti zaasa fi sa'iidin waahidin pɔi yiŋga di zaa. Abu Nabi yɛli, Qur'an yɛli, Yaa ma'ashara al-jinni wal-ins. Yaa ma'shara al-jinni wal-insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal-ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bi-sultan. Yaɣi chiyaama, Naawuni ni laɣim la tum ti yab Adam zaa maa hali ka bɛ ti kpabi tiŋgbani, dabba ni paɣaba, ka Naawuni laɣim ti zaa ha poli yiŋga puuni. O yi laɣim ti poli yiŋga ti zaa o ka alizannim gili li. Alizannim yi gili ti naai ka Naawuni chɛ ka sagbana tuuli dunia sagbani ŋɔ, malaika shɛba ban be di puuni tuui zuɣu maa ka bɛ kana ti kɔŋ gili ti. Malaika sagbana din pahi malai malaikanima ka bɛ kana ti gili ti, din pahi ata malaikanima ka bɛ gili ti anahi, anu, ayɔbu, ayɔpɔin hali ti pahi hamalatul arsh. Malaika shɛba ban gbubi Naawuni hali ka bɛ gba zaa ban nyɛla niriba anu ka bɛ gili ti. Ka Naa ni ti tandana a nam noo mi yɛn mali napɔŋ hali o yi mali napɔŋ paai ni napɔŋ shɛli ka ka ŋun Naawuni fɔri o napɔŋ. Ka ti ninsalinim ni alizinnim mini malaikanim maa zaa ka ti be napɔŋ maa lɔŋni ka di ti pa bɛ zuɣu. To nimaani pɔi, yaa ma'ashara al-ins wal-jinsi, yaa yinim daadamanim laɣimbu. Ni alizannim laɣim yi zaashee. Man istata'tum minkum, yi puuni ŋun mali yiko, an ko. An tanfudu. Yi puuni ŋun mali yiko yaa an tanfudu ni o chiri yi min aqtaari samaawaati, sagbana akɔya zuɣa ni, wal ardi, ni tiŋgbana akɔya, a mali yiko ni o chiri yi, to fanfudu, yin chimdi ya gane, an to yɛli, yin chimdi. To ka ka yi labisiri na dunia polo, laa tanfuzuuna, yi pala ban ni tooi chim yi illaa bi sultaani saha ti yi chiyaama labiri ni, naɣila yiko puuni. Di zuɣu ŋun Naawuni yiko puuni ka a ni tooi nya ka sidiiŋ mali maʒini ka di tooi chaŋ ti chim di zuɣusaa hali chaŋ ti kpe bɛ goli ni be luɣ shɛli. Ka o chim tiŋgbani ni n-chaŋ mahali kpalim di ku bukaata illaa bi sultaani maa m-bala. To di Naawuni laɣimli tuma kul yiŋga ni fa yujazi kulla aamilin bi amalihi, ka ŋun Naawuni yo tumtumdiba kam o tuma, a ni tum tuun shɛli o jaali samli, faman ya'mal miskaala zarra khayran yara, ŋun kam siɣisi biɛri ka di nyɛ alikairi ni dama maa a ni nyɛ li. Waman ya'mal miskaala zarra sharran yara, a mi tum din be ka di galisi mini sabiɛli ni nyɛ ni a ni nyɛ li dindali maa. Din ŋun Naawuni ni kpɛla daadam kam zaɣisa tuma, a ni tum tuun shɛli, o yɔhi di samli. Yɛlima, Man asdaqu min Allahi hadiisa, ŋuni n-nyɛ ŋun gbubi alizama yɛlimaŋli n-ti a paai Naawuni? Ay laa ahada, so n-kani. Asdaqu minhu, ŋun yɛlimaŋli ti paai Naawuni, fii hadiisihi, Naawuni daalizama puuni, wa khabarihi, ni Naawuni lahibali tibu puuni, wa wa'adihi, ni o daalikauli din nyɛ Alizanda, wa wa'iidihi, ni o daalikauli din nyɛ azaaba. Falaa ilaaha illaa hu, bɛn jɛmdili ka shee ŋun Naawuni, wa laa rabba siwaahu, Duuma n-kani pahi o zuɣu. Famaa lakum. Fama lakum fil munaafiqiina fi'atayni wallaahu arkasahum bimaa kasabuu aturiiduuna an tahtaduu man adalla Allaahu waman yudlilillaahu falan tajida lahu sabiila. Fama lakum fil munaafiqiina fi'atayni wallaahu arkasahum bimaa kasabuu Aturiduna an tahduu man adalla Allahu wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Naawuni daa lan yɛri timiya ka yɛli ma nyɛla munkira o zaɣisimi ala al-mu'minina o zaɣisimi ti mu'minnima ni bɛ bela fi ikhtilafihim mu'minnim ni ŋmɛri namgbankpeeni fil munafiqiina munaafichinim puuni ala qawlayni ka di kala yɛltɔɣa dibaayi puuni na. Wakhtulifa fi sababi zalika, amaa sababi din nyɛ naŋgbankpeeni aaya ŋɔ maa di sababi. Faqaala Imam Ahmad, Imam Ahmad yɛliya, Haddathana Hurmuz, haddathana Shu'ba, qaala Adiy bun Sabit, akhbarani Abdullah bun Yazid bun Sabit, Abdullah Yazid Sabit bia maa daalizama, anna Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam, ni Annabi Muhammad kharaja ila Uhudin, o yimila chaŋ Uhud tɔbu. Faraja'a an-naasu, wayina ni musulimi ŋɔ chandi ŋɔ ni ka daadimanima ka bɛ labina kharaju ma'ahu ban nyɛ yina pahi o zuɣu. Fakana ashabu Rasulillah sallam wato bɛ ni yino bɛ daa yina kamani niriba tuhili m-pahi Annabi zuɣu ka bɛ ʒɛna bɛ ni ti miriti Uhud ni ka Abdullah bun Ubay bun Salul ra'is munaafiqiin ka o naanyi pɔɣi Musulunima ni yi kɔɣisi ta bahi o maŋ zuɣu n-yɛli ni o yɛn niŋdi kuti maa ka ti di neen chibisi ka ti paɣi o neen kpakɔya ti ku saɣi ku kuli ba o daa ti chɛ ni to bɛ ni o ni gbaai lala kɔɣisi ti ŋɔ kparigi ka chɛ kɔɣisi o kpani ka musulunima ni zonima ka bɛ leei bɛ pupu puyi m-pali namgbankpeeni lala munaafichinim ŋɔ puuni. Firqatun, Musulima ŋɔ zama yiŋga yaa, taquulu bɛ yɛrimi, Naqtuluhum, ti yi yi Uhudu labina yiŋa, ti tuhim ba. Wa firqatun taquulu, ka zama shɛba yɛli, La, ti di tuhi ba, humul mu'minuun, bɛ nyɛla mu'minnim. Ka Naawuni yɛli, Famaa lakum. Bɛ na nyɛ ni ni Musulinima fil munaafiqiina, munaafichinim biɛhigu puuni, fi'atayni, ka yi leei gurupu bibaayi, ka yi leei zama bibaayi, pukuyi. Wallaahu, duma Naawuni mi, arkasahum, Naawuni yɛn labisi ba, arkasahum m-bala. Naawuni yɛn labisi ba na bima kasabu domin bɛ ni tum tuun shɛli. Naawuni yɛn labisi ba na nti bɔhi o ni yɛn niŋ ba shɛm. Di zuɣu Naawuni siɣisila aaya ŋɔ, Faqaala Rasuulullaahi sallallaahu alaihi wasallam, ka Anabi yɛli, Innaha tayyibatun, Waya aaya ŋɔ kashi kashi aaya m-bala, wa innaha tanfil habasa, aaya ŋɔ kamina ti kariti yɛl'biɛri kama yanfil kiilu, kaman zuɣa zuɣuri machɛli ni zuɣuri shɛli la, kaman din kariti habasa hadisi, hadith, o jina shɛm la. Ka Buhari mini Muslim yi min hadith Shu'ba, wa kad zakara Muhammad bin Ishaq bin Yasar, ni Muhammad Ishaq bia, Yasar bia, o teeya fi waqa'ati Uhud, binshɛɣu din niŋ Uhudu puuni, anna Abdallahi bun Ubayy ibn Salul, ni Abdullahi Ubayy bia ŋun nyɛ Salul bia ŋɔ raja'a yawma'izin, lala Uhudu dali ŋɔ o daa labimi na ni tɔbbihi Di sulinsi jeish a yi pun tɔbbihi maa pun ta ka o labina ni yiŋga, raja'a bi salaasi mi'a, din ka nyɛ o daa labina ni niriba kɔbisita, wa baqiya Nabi sallallahu alayhi wa sallam fi sab'a mi'a, ka Anabi sallallahu alayhi wa sallam kpalim kɔbisiyopɔin puuni ban ka o daa zaŋ tuhi waato Uhud tɔbu. Ti ka ni doro. Ka Awfi yɛliya, Ibn Abbas, nazala fi qawmin kaanu bi Makkah, Ni aya maa sheela ninvuɣ shɛb tuuni bɛ daa bela Makka, ka takallamu bil Islam. Bɛ ni daa be Makka bɛ yɛla yɛltɔɣa ni Musulinsi ni bɛ nyɛla Musulinima, bɛ yi Musulinsi polo. Amaa o kana zaa bɛ maŋ shiriki sɔɣisindi ka bɛ yina ti sɔŋ bɛ chɛfurinima. Fa kharaju min Makka, ka bɛ yi Makka, yatlubuuna hajjata lahum, m-bɔri bɛ bukaata malibu din nyɛ hajj. Faqaalu, ka bɛ naan yɛli, In laqiinaa safran hasan, Di chandi ŋɔ puuni ti ni lee tuhi a napɔŋkɔŋ zoli mini soli yaa, falaysa alaynaa minhu ba'su, taali shɛli ka ti mini ba sunsuuni, domin ti yi musulinsi polo. Wa inna al-mu'miniina, bɛ baŋ kadama mu'minnim yaa, lamma ukhbiru, saha shɛli bɛ ni baŋsi ba, annahum kadama bana kad kharaju min Makkata, lala munaafichinim ŋɔ bɛ yina Makka puuni. Qaala fi'atu min al-mu'minin, ka mu'minnim zama shɛba yɛliya, Irkabuu ila Jabnaa, Ban yɛli bɛ bara chaŋ Jabnaa a luɣ shɛli yuli m-bala, faqtuluuhum, ti tuhiya ba, fa innahum yuzaahiruuna alaykum aduwwakum, domi bɛ ku yila polo na ti sɔŋ yi dimba ka bɛ tuhiri ya. Wa qaalat fi'atu ukhraa min al-mu'minin, ka mu'minnim zama shɛba gba yɛli, Subhaanallah, Naawuni nam nam kasi, aw kamaa qaalu, bee bɛ ni yɛli shɛli, wula ka bɛ yɛli, Ataqtuluuna qawman Yɛm puhila ninvuɣ shɛba ka takallamu bi misli maa takallamtum bihi. Yɛm puhila ninvuɣ shɛba lala niriba maa bi yɛlila yɛtɔɣ shɛli yi gba zaa ni yɛli din be yɛli, Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasuulullah. Bɛ gba yɛli li ka ti yɛn tuhi ba min ajali annahum domin bana lam yuhaajiru bɛ bi yi Makka zaŋ Madina zuɣu wa lam yatruku diyarahum bɛ mi bi chɛ bɛ yinsi. Nastahillu dimaa'ahum, ka ti yɛn bo bɛ ʒim paɣiba alalisi, wa amwaalihim, ni bɛ daaziki, fa kaanu kazaalika fi'atayn. Ni ka lala ŋɔ maa ka chɛ ka Musulinima ka bɛ ku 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 yi bɛ puuni, wa rasuulu indahum, ka Anabi be bɛ ni, laa yanha waahidan min al-fariqayn, ban yɛli ni bɛ tuhi ba, ni ban yɛli ni bɛ di tuhi, ka Anabi fo ka bɛ mɔŋ bɛ puuni so. Ka aaya ŋɔ sheei na ti naan yɛli, Famaa lakum fil munaafiqiina. Yi ni Muslim ba ku lee je yi ni munafiki ni biɛhigu puuni fi'atayni teelee zama bibaayi. Wallahu, alhaali nima Naawuni mi arkasahum ŋuni yɛn labisi ba na, o ni labisi munafikinim maa na bima kasabu ni bɛ ni tum shɛli. Aturiduuna, ka Naawuni lee zaŋ aaya maa bɔhiri Musulinima, Dimbɔŋɔ yi bɔrimi an tahaduu bee an tahtaduu nyɛ? Yi bɔri ni a ni tɔha duu ni yi dolisi man adalla Allahu, Naawuni ni barigi so. Naawuni ni barigi so ee ni bɔri ni yi yɛli ni yi dolisi o. Ka yɛli ba, Man yudlilillah, nir kam Naawuni yi ti barig o, falan tajida sabiila lahu, a ku nya dolisigu soli zaŋ ti o di naai maa, Naawuni ku ti ni Naawuni barigi. Bismillah. Waddu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a falaa tattakhiduu minhum awliyaa'a hattaa yuhaajiruu fii sabiilillaah fa in tawallaw fakhuduuhum waqtuluuhum. ولا نصيرا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. Naawuni na diri alizama yɛli waduu ban munaafichinim maa ban yi musulinsi polo bɛ di yuya law takfuruuna yini musulinima di yi di niŋ ka yi leei chɛfurinima bɛ di yuya yi di yɛn leei chɛfurinima kaman kafaru kaman ban ni pun leei chɛfurinim shɛm bɛ di yuya ti yi gba bi leei chɛfurinima fatakunuuna ka yi di leei yi mini ba sawaa yim ka yi mini ba zaa di leei yim chɛfurisigu puuni. Ka naan fala tattakhidhu minhum awliya miriya dahin shɛli kam ka yi ti kpuɣi bɛ puuni shɛba n-zaŋ ba leei yi simdima, di zaŋya ba leei yi simdima. Hatta naɣila yuhaajiru fi sabilillah, bɛ niŋla hijira n-yina doli Naawuni soli puuni, bɛ yila Makka labi Madina. Fa in tawallaw fakhuzuuhum, bɛ di leei ka bɛ lɛbi biri ka zaɣisi musulinsi, fakhuzuuhum, tɔ gbahiya ba, waqtuluuhum, n-ku ba din tuhi ba, haythu wajadtumuuhum, luɣili kam yi nya ba. Wala tattakhidhu miriya ka yi gbaai waliyyan sima minhum bɛ puuni, di gbaaya bɛ puuni so mi yi sima, wala nasiira bee di zaŋya bɛ puuni so mi bɔri sɔŋsim wasa bɛ ni munaafichinim nima. Naam. Illa alladhina yasiluna ila qawmin baynakum wa baynahum mithaqun aw ja'ukum hasirat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qawmahum walaw sha'a Allahu lasallatahum alaykum falaqatalukum فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. Di ŋmaligi ka bɛ deei musulinsi Naawuni ni bahiya ba n-tu ba n-kura luɣili kam yi nya ba. Bɛ ni yɛn ti gbaagi bɛ puuni so bee yi sima bee yi sɔŋ ba, ka naan kana ti yi shɛɣu puuni, bɛ illa allazina naɣila ninvuɣ shɛba yasiluuna ilaa qawmin ban zaŋ bɛ maŋ chaŋ ti baɣili ninvuɣ shɛba, yasiluuna bala, ban zaŋ bɛ maŋ chaŋ ti baɣili ninvuɣ shɛba. Lala ninvuɣ shɛba bɛn zaŋ bɛ maŋ chaŋ ti baɣa ŋɔ, bainakum, yinim Musulinima yi sunsuuni, wa bainahum, ni bɛ ni zaŋ bɛ maŋ baɣili shɛba sunsuuni ŋɔ, miisaakun, alikauli bela yi mini ba sunsuuni. Ka alikauli maa nyɛla, bɛ yɛn tuhiya, bɛ mini ka soli ni shɛba yɛn tuhiya, ka bɛ sɔŋ lala niriba maa ka bɛ suhu bɛ tuhi Musulinima, ka yi bi mali yuuni yi paai bɛ ni yɔri farigu shɛli tiri Musulinima. Aw jaa'ukum bee a lala niriba ŋɔ bɛ kayi ya mi na hasirat suduuruhum ka bɛ suhuri muɣim, bɛ kayi ya mi na hasirat ka bɛ muɣim n-leei zaɣ muɣiliŋga suduuruhum bɛ nyɔri n-kuli yɛn miɣisibu puuni an yuqaatiluukum ka bɛ kayi ya na wato bɛ kayi ya mi na ni dabiɛm. Ka dama bɛ ka niya ni bɛ tuhi ya, bɛ ka niya ni bɛ tuhi ya, aw yuqaatilu qawmahum, bee bɛ ka niya ni bɛ tuhi bɛ niriba ba, ka bɛ bɛ tuhi Musulinima, bɛ mi ku tuhi bɛ niriba. Ka Naawuni walaw sha'a Allahu, bɛ Naawuni yi bi bɔra, lasallatahum alaykum, o naan sahi chɛfurinim maa bahi yi Musulinima zuɣu, o yi bɔri o naan niŋ lala, o naan sahi ba bahi bɛ zuɣu, falaqaatalukum, ka bɛ naan tuhi ya. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم. عليهم سلطانا مبينا. تكبير. نعود ستجدون آخرين يريدون أن يعملوكم ويعملوا قومهم سعد بلش تجدون المسلم بينيا آخرين من شركة لنجدهم يريدون بينقوم أن يعملوكم لمن ينال تيجي ويعملوا قومهم فلها نعم تبني Yang kan yang nak dapat lagi, yang adalah hebat. Yang kau ni lah. Terus dia yang kau. Kan dia bukan dia yang kau. Eh, nak bisa apa? Kalau dia bukan apa? Dia dia kerja dia. Kullama ruddu ila al-fitna wa yasanshar dalam terbuka. In kunna sebanyak jumlah subuh dunia, terus di habis kiamat dunia nak dapat dah. Yang nak dapat dah dunia. Domin tun da bubarutun ya biyar mare kan to bace ba da ya ma da ya ra kan ba to ni ku kun da ba da ta ku zan ka ta ko su an ka bi nan ka ba ta fa ina ya ta ku do do da ro di bu ku ko ba ni ni ba wa yu ku ile ku ko salama ka bi ko ba ro ni ni ba wa yakufu ayyuhu bi ba'd min kace ku ko ba ba ko ko ba ya ba وقلوب طبعا حيث سجدتم الوقت وأولئكم لدى الرواية لما جعلنا لكم لنمنعوا سريتية لنبصوا لما عليهم لدى الرواية وسريتية سلطانا حجة مبينة يقولون. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. لا يحل دم امرئ مسلم domin na halarci da gadan sun munti mu gadan sun mun ya musulmi wasu babu wasu babu domin na halarci Lala musulimi ŋɔ, yashhadu an laa ilaaha illallah, o dihi tabili ni naa ka shee Naawuni, wa anni rasuulullah, ka dihi tabili ni mana Annabi nyɛla Naawuni tumo, to o yi ku saɣisi laa ilaaha illallah Muhammadu rasuulullah, to o ʒim paagi di bi lahi niŋ halasi. Ka hadiisinim ka tariga kaman Osama gba be di puuni, bɛ ni chaŋ tɔbu ni nti ʒuuri tɔbu ka chɛ o so waɣilim nyɛ o ka yaa ti o ni o yi kuli nya musulimi so ka o zuliya kuli kabina musulimi o yɛn kabina nti pa o zuɣu. Lala ka o ku musulimi maa ka ti ka niŋ o maŋ baɣili tia ni o takɔbi ka Usama kuli nyɔrimi nyam nyam nyam. O teei nyɛla yi Usama yaa takɔbi zaŋ pa o zuɣu ŋɔ ni ashahadu an laa ilaaha illallah wa ashahadu anna Muhammadu rasulullah. Doo maa n-yɛli lala ka o ŋma o zuɣu. Ka Usama ŋma o zuɣu. Musulimi bi tooi fo ka bia fo maa ni labina ti yɛli a napɔŋ. Di bi chama n-nyɛ di biɛɣu ni niŋ. Ka a nabi Usama, Yaa Usama, a ka talitahu ba'da an qala laa ilaaha illallah? A bi tooi mi bayan o yɛli laa ilaaha illallah? Ŋun yɛli a nabi, o yɛlli maa ka di nyɛla n-taŋkpaɣu maa dabiɛm. Wani ni yaa taŋkpaɣu maa pɔi, o lahi ka mɔrigu di dabiɛm m-baai o. A na o lahi bɔɣila o zuɣu baŋ ni taŋkpaɣu maa zuɣu ka o yɛlli bee Naawuni ni boli. Qul, Usama ŋun yaa nabi din ŋɔ bɔŋ gaafara ti ma Naawuni sani. A nabi ŋun yɛli o ka Usama, Laa ilaha illallahu shɛli o ni yɛli ka a ku o maa di yi ti kana biɛɣuni chiyaama ti yɛli Naawuni dandi o daa yɛli laa ilaha illallah ka o saɣim ku o wula ka a yɛn niŋ? Ŋun yɛn labi bɔŋ gaafara ti ma Naawuni ka a nam labi o bia to a ni yɛn niŋ bɔ gaafara maa laa ilaha illallah maa yi ti kana biɛɣuni chiyaama ni di ti difɛndi a ni ku so ŋɔ maa wula ka a yɛn niŋ? O saɣim yɛli ni o ti bi zaɣisi ka nyɛ ni lala dabisili maa ka o na kpɛri musulinsi. Domin la ilaha illallah jɛma kam puuni ka bɛ di yɛn kpɛri ka tum ka bɛ nyɛ kpɛri amaa la ilaha illallah maa tum ka bɛ nyɛ kpɛri bɛ suhuri suhuri tum ka bɛ nyɛ ban yɛli la ilaha illallah ka yɛli ni tum ka bɛ nyɛ nyɛ a yɛn dini bala domin a kan so maa domin ka a di bi niŋ halasti daadam ŋun daadam ŋun nyɛ musulimi ka o tuun tamdi daa ka chɛ Naawuni Annabi Muhammad nyɛla Naawuni tuma ka bi ku di bi niŋ halasti illa bi ihdi salasin naɣila yɛla ata puuni yinga ka niri yɛn saɣi ti la ilaha illallah Muhammad rasulullah musulimi bala ka bi ni tooi ku o yɛla ata puuni yinga an-nafsu bin-nafs tuuli ni di ku nira di chaŋ tooni nti ni nyɛ di zaa. A yi musulinsi ni a ku jaara bee n-ku a labisi, a nafsu bee nafsi, o kumi ka o ku o labisi. So n-ku labisi ŋɔ, a yi a ni ku ni nahingbana shɛm ŋɔ lala ka bɛ yɛn ku a maa. Di nyɛla a yɛn ku so maa, a maali o tibili ka naan ku o, ka bɛ yɛn maai a gba tibili ka naan ku a. Wa sayyibu zaani, ni paɣalan ŋun niŋ zina, sayyib, ŋun kaman sayyiba, bazawara. O niŋ o o mini o doo, to di doo mi n-nyɛ Sayidu. Doo ŋun mini niŋ amiliya bee doo ŋun mali paɣa, o yi niŋ zina ka bɛ gbaag o, bɛ yɛn ku o mi. Ŋun pahiri ata ka mi yɛli laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ka o o kubu niŋ halachi nyɛla ŋuni? Wa taariku li diini. Ridda la m-bala. Ŋun chɛ o laati, musulimi n-nyɛ o, ka ti bɔri ka o tuhiri jiŋli yuŋ ni wuntaŋ, ka o ti bi barika ni o lahi pala musulimi. To o yi barika ni o lahi pala musulimi bee o niŋ o la waɣibu ka ti o dari daba ata. Daba ata maa o yi niŋ tuuba labina alhamdulillah. O mi yi bi niŋ tuuba labina ka ku ʒiya ni o lahi pala musulimi ka o ku niŋ halali. Lala ni ŋɔ bɛ ku musulimi yɛn ku la jɛma lɔba zuɣu amaa ka musulimi waɣa bɛ ku yɛn nyɛla a yɛn bo o maa mɛ ni musulimi a yɛn bo o maa president cabinet ban di ban ku bɛni ku nyɛ ban di bi kpaŋsiri adiini amaa bi puhiri jiŋli. Yɛla kaman Zaa ŋɔ bi niŋ tatabo shɛhi Alhaji Abdallah Baba Dua Hanifa Mamnɔɣu m ba niŋ bi puhi niŋ maa o zuɣu. O kuli nyɛla ŋun be shitɔɣu maa ka bi guli jiŋli bɔr o zuɣu ka zaŋ o chaŋ ti sɔɣi bi sulinima bala. O lala bi baai niŋ o. Dini n-niŋ halalisi ti din wuhi o musulim ka Naawuni yɛli, Wa maa kaana li mu'min, di bi niŋdi kaman, di bi niŋ kaman ka ti mu'min, an yaqtula mu'minan, ni o ku mu'min illa khata'an naɣila sarati. Kɛ wa man qatala mu'minan khata'an, ninvuɣ so ŋun ku mu'min yaa ka di nyɛla sarati n-nyɛ li ku o, ka o di pala o shɛrita. Misali la, a nyɛla kparibua, ma kparibu n-bo pala daa, ka a ku zaŋ amaŋmaŋ ku sɛriti o, ku sɛriti o. Saha shɛli a ni ti kuli yɛn bahi kpe maa pala ka daadam gahim nya a mi bi yuli ka di zaŋ gbaag o ka o kpi. Haka sarati m-bala. Bee a zaŋ binshɛɣu yaa n-ku din bi ku tooi ku. Misali kaman kasiba, a gba zaŋ ti zaŋ ti mɔɣu chɛbu dɔɣi naa mɔɣu ti bahi o zuɣu ka a yi niŋ laɣim chibu ka di leei sabili ka o kpi. Ka ti bahi mi to. To Naawuni ŋun ku muɣimin, di bi niŋ kamaata Naawuni ku muɣimin na kpahi ni illa khata, naɣila sarati, mistake. To aaya ŋɔ ti yi yɛn zaŋ li tum tuma, loori shɛŋa daa doli Tamale tɔbu ni Kaazuyo. Kaazuyo naaya ti ka ni. To ti yɛn tɔɣisi yɛtɔɣa shɛli zuɣu ŋɔ, ti yi yɛn zaŋ li tum tuma, ti pa kam naa, ti pa lan kam naa zaŋ pali o ti ba. M-bo kɔba maŋa niŋ li m-bo m-bo biriiki nim niŋ. Domin a tɔɣa ŋɔ maa, Naawuni yɛliya, Di pala a ni ku muɣi nyini ka di nyɛla sarati. Di bi chɛ di bi chɛ bee a yɛn malila biɛrim chaŋ kuli ti doli o. Di mali puhi shɛli a ni yɛn tum. Ŋun ku muɣi nyini ka nyɛ a tɔɣa sarati n-nyɛ li, bɔya ka o yɛn niŋ, fa tahriiru raqabatin mu'mina. So chaŋ ti ku muɣi nyini ka paɣ so ŋun nyɛ muɣmin ka a chaŋ ti ku o n-dabo n-chɛ o bilichi. To hali ka di kɔŋko o, to di di ku nyɛla di kɔŋko maa ya ka a yɛn daŋ paɣa maa. To o nyɛri ya niŋ a to ka na chɛmi tooi bia a yo a yo ti pa ti pa la ni chɛmi tooi bia ka ka di damdi o ti pa la bia ka zaŋ di jaaji maa mali o doo a ni yɛ yo ka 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 mɔmina. A yɛn bola muɣimir paɣa ŋun nyɛ dabili chɛ o bilichina domin sarati ka a ku o maa, ka di ku o diya, ka lahi yo diya. Diya maa yi ni raakum kɔba. Ka a yo raakum kɔbiga ka a yaa chɛ da paɣa ŋɔ bilichini ka a lahi bo raakum kɔbiga n-ti a ni ku so ka di nyɛ sarati ŋɔ maa, ka a bo raakum kɔbiga n-ti o yiŋ. Dɔbba ka yɛli, Lala aya ŋɔ ti yi yɛn mali li tumdi tuma, di sarati nim maa Naawuni la. To, din kul niŋ ka ti bi zaŋdi Naawuni zaligu tumdi tuma, to di ni chɛ ka ti bi zaŋdi silimiingi zaligu tumdi tuma maa. Domin silimiinga o ni bɔhi palli zaŋ ti tuma maa, a yi boli palli ka ka palli maa diri a daadama ka a chɛ. Ka din diri alizama shɛli ŋɔ nyɛ haŋkalilana, a yi yɛn wumdi palli maa daalizama maa, hal sarati yi yɛn paai a, di yɛn balimi. Palli ka a yi doli kanna ka silimiingi ti yɛra yaa, kpiɔŋ ŋɔ baligi ma. Kɔna bela ni ka nyɛ bɛ ni nyɛ kɔŋ paɣa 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 n-ti yɛn bali ka a kɔbilisa tum na ka nyɛ n-kɔɣa. Ka a doli palli maa kanna ka o ti booi booi o yɛliga ni zibira kuɣu do Naawuni kpiɔŋ ŋɔ ninsal ni tooi ka ku kpe o. Ka a paai na nimaani ka bi paagi ka chɛ a speed nya sarati bɛ kpa. Nyama, a ni doli palli kpiɔŋ so waɣinli. Ka a nya ka bɛ zaŋ bin piɛlli yaa bɛ bo ti booi zaɣ waɣinli ka ti to n-tintinti zaɣ bihi din yaai alizama. Ka a ti kanna zaɣ ŋmaa, zaɣ ŋmaa, zaɣ ŋmaa, zaɣ waɣinli din zaari alizama. To a yi mi bɛ bɔŋɔ ŋɔ ka doli li, sarati yɛn paai yɛn bali. To amaa a mi nya ka so kana round about ba nimaani n-kuli nyɛ alahari alizama. Ka a kana round about ka di ti nyɛ a ni paai na luɣ shɛli maa ŋun yi n-ko ka na n-tu ni o gari ka chɛ nyɛ ŋun yi ŋɔ maa ni ko ka a fɔsira ni a ni paɣa ti gari. Di round about bɛ sarati Naawuni kum ti sarati n na n-zo ka bɛ kparim bɛ kparim bɛ kparim bɛ niriba ayi ata. Darigi bɛ tibili bɛ zaŋ ka di yɛltɔɣa ti ti tuma. Chɔndo bɛ Naawuni yɛla di ni bi niŋ kamaata. Ni bɛ kumbuɣu mini dampaɣinti. Bɛ kumbuɣu mini dampaɣinti ka bɛ nya Naawuni ni yɛli shɛm wuhi o. Wa Naawuni ni yɛli ni naɣila hatahi sarati, to di yi nyɛ sarati ka a kumbuɣu mini a yɛn chɛla gba paɣa ŋun nyɛ buɣu mini bilichiinsi di nyaaŋa ka lahi lo tiya raakum kɔriga. So ti bi gbubi raakum nɔɔ ka do niɣu, di bɛ ka raakum ŋɔ kaman nɛma ka bɛ chɛ naawuni niɣu kɔrigu. Tɔɣisirina bee ti zaŋ tɔbu maa daa mali asara. To yi zaŋ li mali asara, dapaɣa maa ŋuna Naawuni hakiika shɛba gba dapaɣa maa n-tooi lu jina. Ti yɛli, Kani fa in kana min qawmin aduwwin lakum, to a ni ku so ka di nyɛ sarati ŋɔ maa di nyɛla o yila O yila ninvuɣ shɛb ban nyɛ yi dikpini na, ka bɛ chɛfirinim ni ku o yila ban tuuri ya ka a ku o ŋɔ, wa huwa mu'minun, di mi pa chɛfiri o, ka nyɛ ŋun ku o ŋɔ nyɛla mu'mini, fa tahriru rakabatin mu'mina. A diri bɛ ti ya, amaa a bɔla dapaɣa ŋun nyɛ mu'min n-chɛ o bilichini. Ŋɔ o yila yi dikpini ku o yila, chɛfirinim ni ku o yila ŋɔ, amaa yi bi zara ka a. Zaŋti din kpaŋsi chɛfurinim yaa ka bɛ nyɛ tɔbu nɛma tuhiya. Bɛ bi tuhi ni a bi yo ya, amaa m bɔri dapaɣa n-ti o bilichina. Din pahiri ata mi, wa in kaana min qawmin baynakum wa baynahum misaaqun. Di ku di ku yɛla Naawuni doli jira yi ti pa dira di ti pa a ni ku so sarati ŋɔ maa di be wula? To Naawuni bala ŋɔ maa tawbatan min Allah. A yi niŋ li, to tuuba m-bala ka di yina Naawuni sani, wa kaana Allahu, Naawuni leeya, Aliiman, Baŋdi ni a nya o, Hakiiman, ka o lahi nyɛ Gɔninda, din jɛm a yi nama. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. To, ka paɣa ŋun nyɛ mu'min ŋɔ, ka wula man qatala mu'minan, a nya ka o ni anba'ana Abdurrazzaq, Abdurrazzaq ibn Alazam, akhbarana Mu'ammar an Zahriy an Abdullah ibn Abdullah an rajulin min al-ansari, ni do so Madina nira, annahu jaa'a bi ammatin sawdaa, o zaŋla o dapaɣa, dapaɣa maa zaɣ sabinli n-nyɛ o, ka o zaŋ o kana Annabi sani. Faqaala yaa Rasuulallah, nti yɛli yaa Naawuni tumo, inna alayya itqu raqabatin mu'mina, wee ni ʒiɛm ŋɔ di ʒila n zuɣu ni n chɛ dapaɣa ŋun nyɛ mu'min bilichiisi. Dinzuɣu Annabi, fa in kunta tara haadihi mu'mina, N dapaɣa bɔ, a yi nya o ka o nyɛla mu'min paɣa m-bala, dama a taqtuha bɛn chɛ o bilichina. Faqaala laha Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka Annabi naan yɛli dapaɣa maa, Atashhadiina an laa ilaaha illallahu? A duhi tabili ni daa ka ʒe Naawuni? Qaalat na'am, o yɛli, Iin, n saɣiti. Qaala, Annabi yɛli, Atashhadiina annii Rasuulullah? A duhi tabili ni man Muhammad nyɛla Naawuni tumo? Qaalat na'am, o yɛli, Iin. Qaala, Annabi yɛli, Atu'miniina bil-ba'si? A ti yɛli ma ni di chiyaama beni ba'da al-mawti kpim nyaaŋa? Qalat na'am, ŋun yɛli Annabi, Iin. A daa yɛli o, Luɣushɛli polo Annabi yɛli ma, Ayna Allah, ya ka Naawuni be? Qalat fi sama, ŋɔ be zuɣusaa. Qaala ka Annabi yɛli o, Man ana, tɔ ma ŋun lee bɔŋɔ? Qalat Rasulullah, ŋun yɛli Naawuni tumo. Qaala ka Annabi yɛli lala nima, A'tiqha fa innaha mu'mina. O ni tooi labisi yɛltɔɣa shɛm ŋɔ maa, chɛl o bilichina, mu'min m-bala maa. To a yi ŋɔ, o ma yɛn ti mu'min o ti ku yɛn karimmi mi yaa, di mali hadiisi maa ni a bɔri ka salahi be di puuni, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, ma Naawuni ŋun aaya maa ti o, maa kana ni mu'min an yaqtula mu'minan, to di niŋ kamaata ni bɛ yɛli ni mu'min ku o mu'min kpee. To Naawuni wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan ti nyɛla hatari, a ni ku sarati a ni yɛn niŋ shɛm. To ninvuɣ ŋun ku mu'min ka di nyɛla muta'ammidan, Din ka lan gaŋ nampaɣindi ka o ku niŋ ku o. A yi ku niŋ li ka nya nampaɣinda, a yi a ni yɛn chɛ la gaŋ paɣibu jina, a yi nyɛla bia, ayi, fa jazaa'uhu, o sanyoo yaa jahannam, jahannama buɣim ni ka o yɛn be, khaalidan fiiha, o yɛn kpɛla buɣim maa ni nti niŋ dawɔmo din yi, wa gadiba Allahu alayhi, ka Naawuni sujee lahi ti o zuɣu. Wala'anahu, fala'anahu, ka Naawuni lahi naag o, wa'adda lahu, ka lahi mali shili ti o, azaaban aziiman, azaaba din bara, to Naawuni gub ti, Naawuni boli ti ka bahi kahigi lala aaya ŋɔ maa. Saha maa ni yɛn saɣisi ti luɣ shɛli polo m-pali ka di chɛ na waɣisim diiwaani puuni. Ti dɔɣiri kpamba ni zaɣ yini pam, Alhaji Abubakar Biɛɣu ni Alhaji Tɔɣira ka mini ban di bala. Ka di lee tiri fiila maa ni Naawuni kpaŋsim luɣili kam hali ba ankara nyarila taali. Ka Alhaji Tɔɣira ti o di niŋ sabaaba la, o daa nyɛ Naawuni ŋun maŋmaŋ ni nam ti ka niŋ binyɛr shɛŋa m-bahi ti biɛhigu ni ni ti beni. O bi garigiri o, o na bi garigiri o mi o, amaa Naawuni ni chɛ ka o garigiri. O yɛn ti ni maŋmaŋ ni bo binyɛr shɛŋa niŋ ti ni maŋmaŋ ni bo di ni peenti zali ŋɔ daba ayi. Dɛlimi ni network. Di bɛ chɛ network Naawuni pun kali puuni silimiingi niŋ li. Amaa zuŋɔ daba ban kam be WhatsApp ni tooi bɛ nyɛ bɛ nyɛ nyɛla network. Di kali ka aka. Amaa o ka nyɛ Naawuni ŋun duu ka di ni. Ka ti ni ka ti kana ni laati. Wɛlitini n-kpuɣi laati ti ti maŋa. Ti yaa ni daaru n-nyɛ li. Alahi tɔɣila ni yɛli maa. Wɛli zuɣu laati ni kpe ti ʒindi la, ka bɛ ka bɛ mali tuhi laati kum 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 ti ku tooi kpi li. Wɛli ti daa nyɛla bɛ zaŋ tuhi n-chaŋ mɔɣu ni mɔɣu nti tooi kom na zuɣu ka ti ni kom kpi. A yi wuhi wɛli Naawuni ŋun maŋmaŋ ŋun ni kiriti bi yɛli shɛŋa ti ni, o bi ka tuhi shɛli o. Ti ni maŋmaŋ yɛli shɛŋa din kiriti ti maa di ni niŋ ti ŋɔ maa. Ayiwa m ba Naawuni baŋ m ba, bɛ naan bahi ba alaafee. Ŋuni Alhaji Alhaji Tɔla n suhiri a dua tura Naawuni bɛ ni o chɛmbili. Naawuni bahi ma alaafee. O daa ti daa yooi jiŋli man naa man yɛli shɛm shɛli kamani n nyɛmi zuŋɔ a so kuli ʒi o ni ni daa deeri li ka ŋun ʒina ni m ba man ka baɣa o taaba a gba chaŋ ti bundaannima bɛ ŋun ʒiini sabaadalima bɛn dantima Bɛ ni yɛli kpari shɛŋa maa, bɛ pa bi shɛba. Bɛ nyɛla maa, bɛ nyɛla maa alaanziri ka tiri ma. Ti yi yooi ti jiŋli ŋɔ asibiri ni ti yi ti yi biɛɣu ka o tim tumo na dɔɣi kpɛmsi Alhaji Muhammedu, Naawuni paɣ o alaafee. Loori ka lan yɛn ni o kana jiŋli maa yoobu ni ka nyɛ saamba ka bɛ yɛn yaai ka o na ka o be airport o zuɣu ka o bi sabi ni o beni. Ka ni yɛn alahaji a ni ti pa sandaa ni alahaji yɛn ni tooi jɛbu ni a bɛ ka o o bɔri kpaɣibu ni 200 cedi ni bi zaŋ ti alahaji a ni ka o niŋ ti ma. Kpaɣibu maa ka bi yɛli yi ti yɛli a kamani ka a ni kaasi ma. Kpaɣibu maa kpaɣibu n-yɛli nuu ni shɛba n-yɛli ka na ku paɣisi li zaŋ zaŋ sɔŋ di bɔŋɔ. A bɛ ni yo hal a ti suhi a gooi ka o Naawuni mali o ya. Dinzuɣu Shehu yɛliya ni a dam Muhammad sawaarifuhu wa milakahu hawaarifu bala o muɣjizanima a nam niŋ ŋɔ ka so ku tooi niŋ li, o niŋ ŋɔ ka so ku tooi niŋ li daa yɛn kalinli ka suhu di galisi ŋmanila maɣisi ka maɣisi ni tooi kali. To di saha Annabi ŋun nyɛ Annabi ni yɛn niŋ shɛli Ka nyɛ ŋun paai la ku tooi kɔŋsiri li, ka o la bi ŋari bee mu'jiza zaŋ ti a, di niŋ bi yɛm. To annabawa nim martaba shɛli o lahi zaŋ ti mu'jiza. Waliyinim mi, waliyi ni yɛn niŋ shɛli ka ŋun pa waliyi ku tooi niŋ li, ka bɛ boli li mi ni karaama. To yo karaama beni, di nyɛla waliyinim martaba n-nyɛ li. Ka mu'jiza beni, waliyinim martaba n-nyɛ li. Kaman to din kuli beni n-doli waliyinima ka ka jɛmdi ba ka na pa waliyinima ŋɔ ka lee be bɛ sheenima, to di ku ku niŋ tafsiri shɛli ŋɔ ka Naawuni chɛ ka a ku wum karaama shɛli din be ku kpɛbu maa dahira, amaa yi na bi saɣi o. A ka zɔm, ha nyin ni tooi niŋ li n-wuhi o, ka nyɛ ŋun wuhi ŋɔ mi mi ni karaama ka a niŋ maa. Shiriba yɛn ti yɛli, To bɛ zaa daa yi baŋ ba ni ŋun ʒiya ŋɔ ni kul yɛri so ŋɔ maa, o yi pam, o ni mi doli a ba mi so. Doo a yi ku nya ka di ni ku niŋ ba ka ŋun niŋ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, ŋun bi baŋ ni o yi ni maai bɛ naai shɛli m-bala maa. Dama ti ku Naawuni saa ŋɔ, abadan di sa toli bee di sa bi toli ka o daŋ ka ka paɣa yɛli ba yaa ni yi bi sa toli chaŋ ni o daa mi pam. Abadan o bi yɛli yaa ni ŋun ni shi sirigi maa o sa yɛli ni toli chaŋ. Toli zuɣu daa ka bɔhima xalaali o o jisanima. Di galisi ka suugi, di malila kparisi, wal kafiri, ni sakuɣ, wal asraa, ni nyɛlim zuɣa. O muɣijizanima. Aba, sokam mi ni daadam nuu a yi gbaagi o yɛn yɛli. Ʒim yɛn yɛli bee ni bi yɛli. To a na wum muɣijiza paai ka bɛ yɛl o teeku ka sanzali kɔturiyoŋ kura. Ka a na chɛ ka bɛ zaŋ paɣa zaŋ zali ka o zaŋ o mini bia ŋɔ na ka bɛ kɔbi bɛ na. Suhu ka bɛ paai zaŋ firiji din kɔŋ, ka tɔb din gari tuhi ka bɛ zaŋ li nyu ka su ka paɣa kɔŋ. Ka bɛ chaŋ bɛ yɛtɔɣili ka wuhi puhi ka bɛ kula ni kani. Ka musulimi yɛliya, Alahaza, wuhir a na chaŋ ti kɔhi tiri a bidiri ŋɔ shɛba, ti daa nyɛ niŋ din wuhi ka lahi nyɛ kom nyu, ka a niŋ lala din ŋɔ ti kɔri ma. Sayyidina Umar ŋɔ a daa bi niŋ lala. A chɛ ka bɛ kɔri binkɔb shɛŋa ti puuri mini ba. Amaa ba ni nyɛ shɛm, chɛ ka ti boli bahi musulimi ni. Ti ni chani maa, so ku tooi ka di shee. Ŋun mali la kɔbisi kurugu, ŋun mali la kɔbisi kurugu, ka bɛ laɣim bɛ zaaha na nti niŋ taapooli puuni, ka a suhi alibarika niŋ ti. O ba ni yɛli ma, ŋun yɛn lala zooi ma ŋɔ gba zaa, anab nyaama o wum kara. Dinzuɣu o ni be ni anab palli maa, ŋun yɛli lala. Ka a na chɛ ka bɛ zaŋ a ti zaŋ niŋ pa taapooli maa zuɣu. To bɛ paai tusaani. Fada'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alayhi al-baraka, ka Annabi suhi alibarika niŋ, ka niriba zaŋ ti bɛ binkɔbiri na n-toora n-toora n-tooi pali, ka zaŋ wani n-tooi pali, ka sokam niriba tusaani maa ka bɛ tooi pali bɛ binshɛɣu kam zaasa, ka di ka na bɛ o maa. Ti ka tinsi. Di zuɣu ka so yɛla, Daadam kam zaa a yi nya o ka o kana ni muɣijiza shɛli ni a naba suuli a muɣijiza ni ku o. Qur'aani shɛli din bi ŋɔ maa di kɔŋko saɣi muɣijiza. Domin din pahi di yɛltɔɣa jia, Naawuni yɛli ni yi yɛli ni a dari ŋun maŋmaŋ kpee ni Alkur'aan, domin di nyɛla Larabawa nima ka ŋɔ nyɛ Larabawa shɛm. Din nyɛ fasaahanima m-mali balaaga bee gba zaa tahimiya Qur'aan maa ni tatabo. Fa'atuu bɛ shɛli fa'atuu bi suuratin bimisli. Kul tahimiya suurili yiŋga na Alkur'aan tatabo. Kɛli fa in lam taf'aluu wa lan taf'aluu fattaqu naara. Yo! To di nyɛla ŋɔ yi ʒi tam shɛli ŋɔ yi bi tooi tahi suurili maa na. Ka hal tooni bɛ ku tooi tahi li. Hal suhu maa wɔɣili kaman Inna a'taynaaka al-kawsar, ka di yiɣ ba. To nimaani wuhi ni Alkur'aan nyɛla muɣjiza niŋ ka a nambo. Ni yɛli Sayyidina Umar wurim kara maa Annabi nyaaŋa, Annabi nyaaŋa o dola minbar zuɣu n-niŋdi hutuba, o ni tumla tɔbbi tɔbbi zuŋmaŋdali. O niŋla hutuba ŋɔ yɛltɔɣa Naawuni lahi Ka musulimi ŋɔ ka bɛ ti du zoli maa zuɣusaa, ka bɛ mali kpe Madiina nim jiŋli ni ka nya li ka tali zuɣu niŋ ba. Ka tali zuɣu niŋ ba. Ka yɛli yɛtɔɣa m-be Madiina ka bɛ be tɔb maa ni ka wum li ka tali zuɣu ka o barika. Gani ya saariyata alijabala alijabala. Yaa yinim tɔbbihi, kpɛmiya zolɔŋ maa ni, kpɛmiya zolɔŋ maa ni, yi ti bi maari nyuri maa. Ka bɛ be tɔb maa ni ka wuhi Umar yɛltɔɣa. Misali, Umar sarigila hutuba n-tɔɣisiri zakka yɛltɔɣa. Timiya zakka. Zakka yibu mali anfaani n-zaŋ ti a ariziki, ka mali anfaani ti a bihi, ka mali anfaani ti a kiyama. Yaa yinim tɔbbihi, kpɛmiya zolɔŋ maa ni, kpe yɛtɔɣa ŋɔ Jumada ni daa kpala Sayyidina Umar ka alibarika di saha daa naan kpi. O nyɛ ti duu soli zuɣu ka ti wum pam ya ti ti kpɛm zolɔŋ maa ni ka ti je o zuɣu nini din ka Umar zaŋ nyɛ ka tiŋbili ka tɔbbi maa zaŋ o a nyɛ li to di ti tuhi ni a mali shee Saha shɛli o ni kanna ka shɛba ya ayyuha n-nabi udkhulu fi masakinikum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Yaa yinim tɔbbihi, kpɛmiya yi duri Sulaiman ni o tɔbbihi n-kanna. Miri ka ti ʒiya ka bɛ kana ti kabisi ya o ya ka bi mi ka bɛ ni chɛ maali ata ni o baai. Fatabassama Sulemana dahika, ka Annabi Sulemana bo simaali ka lahi ka paɣi Naawuni. To kpe tibu shɛba Annabi Sulemana ni zaŋ wuhi jɛmbu ŋɔ yɛligu ŋɔ ni ninshɛb chɛbu ŋɔ ni bɛ ka bɛ ni chɛ maali ata ka nina ŋɔ nyɛ o di puuni leemi muɣisa. Chɛbu ŋɔ chɛbu ŋɔ nina ŋɔ m-mali muɣisa bee Sulemana nyɛbu ŋɔ m-mali muɣisa? Di paɣibu Adamu ka o zaŋ niŋ ka sheehu zaŋ sɔŋ o maŋa ka bɛ zaŋ ka maa sɔŋ. Naawuni bɛ tum ka bɛ zaŋ sɔŋ. Naawuni n-jɛm n daa nabi muɣisiza ni. O ka fi sabilillahi. Naawuni tabaraka n-chɛ ka mali ya shɛli bɛ maŋ mali liɣisi maa sa. A zaŋ muɣisiza ni mi a, laa tu'addu wa laa tuhsa. Wa laa di bi tooi ka yi ni bi tooi mali laasabu. A ku yɛn ti li n-chɛ lala dɔɣita tali. Muɣisiza n-kana ti paai kaman ti kul ʒiya a dapɔri nyaaŋa, ka a nam puhi a dapɔri ka gbaai Sayyidina Ali tim o o bukaata ni sɔhaba Haibara ni ka bɛ daa be ka o tim o sɔhaba Sayyidina Ali bela ni polo ka lahisam paai ka a na zaŋ o niŋ o lahisam ka o kana o paana Haibara ti ʒini a nam tooni ka yaa nam n-chaŋya ka zaŋ tuuntali ŋɔ tiri a naba ka a nam zaŋ o leei o dapaɣibu n-zaŋ pa Sayyidina Ali balibina zuɣu ka o diri o pila maa ka o ʒe o ka Sayyidina Ali kpalim ʒiya o bi dara domin Qur'an atiiku la wa atiiku rasul o ku Naawuni maŋa ka a nam bihi a nam ni ti yɛn teei wuntaŋ chani ni Kuni a yɛli ni bɛ ni a ba ŋɔ maa a je la kom ka mi yɛli ni dam ka a mi hali ma dama kuni laasabu. Ko a dama kuni laasabu ŋɔ ni ŋun Allahumma rudda alayya shamsa fa yusalliya la aliya asra. Labsim deei wuntaŋ maa tuma na ka a yi kuni laasabu. Ka niriba ʒi Madina n-nyɛ ka wuntaŋ so du ka tahiya ka wuntaŋ lahi yo. N-lahi ka ti na lahi sabi shee. Shee Muhammad. Ka sai na di puhi laɣisira maa naai zaa ka wuntaŋ maa chaŋ ti zi. Ka bɛ naan yi tum mazali. A niŋ mu'ujizanim puuni m-bala maa. Di ni zuɣu a niŋ mu'ujizanim maa daa alibarika. Naawuni larigi ti ka ti ti alaafee ka yihi dɔɣitinim bina ni ka niŋ alibarika niŋ ti paɣaba ni ka niŋ alibarika niŋ ti bihi ni. Naawuni niŋm alibarika niŋ ti ni ti ban be ni. Ban ʒiya ŋɔ zaa ni ban gbubi ti Facebook ni ban be sagbana radio ti ti zaa Naawuni niŋm alibarika niŋ ti. Naawuni niŋm alibarika niŋ ti. Naawuni niŋm alibarika niŋ ti. Naawuni dahalibarika yi be ti ni to binshɛɣu kam ka o ti ti maa. Naawuni zaŋm o dahalibarika zaŋ ti ti. Anab Dauda dahalibarika. Al-Fatiha. لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان رمضان.